Croeso i'r podlediad Wythnos Gwaith Ieuenctid 2025. Heddiw, da ni gyda Cian Owen. A Alice Gwaith. am y podlediad sy'n gyd yn siarad am cyfleoedd gwaith ieuenctid Cymraeg. So, ydy ti gallu dweud beth ti'n gwneud yn swydd ti, ble chi'n gweithio? Fi'n gweithio yn gogledd ddwyrain o Gydydd. So ni'n lleoli yn clwb canolfan ieuenctid Gybalfa, ond ni'n gweithio mewn ardaloedd fel Llandaf, Radur, Rwbaina, a bob man yn y gogledd y Llewyn. Fi'n reoli rhai staff sy'n gweithio yn... Mae aelod staff ni'n gweithio yn Ysgol Glantaf, sef yr ysgol fwyaf Cymraeg yn Gydydd, yw e? Yn credu. Fi yw Alice, so fi yn gweithio'r cymorth ieuenctid yn canol y ddinas, a mae hwnna'n cyfro Adamsdown, Cyteis, Riverside a bach o'r Rath, fi'n credu. So fi'n gweithio yn canolfan ieuenctid grassroots sydd yn canol y ddinas, a ni yn, fel arfer ni'n gweithio gyda pobl ifanc 16 lan i 25 blwydd oed. OK, so cyfleoedd gwaith ieuenctid trwy'r Cymraeg. Sut mae hwnna'n edrych yn gwasanaeth ieuenctid Caerdydd? So yn ardal ni, ni'n cydweithio gyda'r tîm Cymraeg, ECFT, a'r partneriaid i darparu clwb bydd yn 7 a 9 bob dydd Iau, 3 nes 5 fel clwb ar ôl ysgol i unrhyw bobl ifanc, ond mae'r rhan fwyaf o bobl ifanc dod o Glantaf achos bod clwb ieuenctid ni rownd y cornel. Ni'n gweithio gyda'r urdd yn hwnna ar menter iaith. So, os mae'r person ifanc sy'n gwylio a eisiau dod i'r clwb, sut gallen nhw'n gallu just troi lan? Just troi lan, a wedyn just rhan yn neud ffurflen gyfrestru, ond maen nhw'n gallu neud os mae'n dros 13, neu mae'r rieni'n gallu neud os na. Just troi lan, a os chi'n mynd i Glantaf, bych chi'n siŵr o nabod lot o pobl sy'n mynd A edrychwch mas am Joe sydd yn really dal yn Glantaf os chi angen rhyw gwybodaeth yn beth i'n Edrych mas am Joe. Chi methu miso fe, really. Na, 6'5". Na, fe yw'r gweithio ieuenctid yn yr ysgol, a ni wedi bod yn gwneud prosiectau yn yr ysgol fyd fel ni'n gwneud prosiect Ion gyda y gym Ion, ble ni wedi mynd â pobl ifanc yn blwyddyn 10 dros nifer o wythnosau i'r gym bob wythnos a dysgu nhw fel i ddefnyddio'r equipment, yr offer, a fel i fyw'n iach a fel i cyginio bwyd sy'n rad ac yn iach a wedyn nid hwnna fel rhan o'r prosiect fyd. A ni'n gobeithio cynnal hwnna fel i ysgolion arall Gymraeg yn y ddinas hefyd, fel bod mwy o offer i gael i pobl ifanc a i helpu lles nhw hefyd, really. Os na clwbiau arall Cymraeg? Os mae un yn grassroots os dydd llun, credu se? Oes, so mae clwb ieuenctid Cymraeg yn grassroots i pobl ifanc 14 lan. So yn ddiweddar ni wedi cael criw sydd yn cymryd rhan yn prosiect yn cyflwyno Tafwyl, sef prosiect sydd yn creu bandiau, a maen nhw'n cael mentora gan artistiaid Cymraeg, a wedyn y goal yw bod nhw'n chwarae wedyn yn Tafwyl. So ni wedi cael cwpl o'r bandiau i grassroots, jyst i ddod i nabod yr adeilad a gwybod pa cymorth ieuenctid sydd gyda nhw yng nghanol y ddinas. A wedyn mae hefyd gyda ni studio cerddoriaeth lan llofft yn grassroots, yn partneriaeth gyda Sound Progression. So maen nhw'n gallu ddod a defnyddio'r studio cerdd am ddim sydd yn amazing, really. Mae'n agor 7 diwrnod yr wythnos. Mae'r partneriaeth yn really dda gyda menter a yr urdd, lle ni'n gallu rhoi'r cynnig na i bobl ifanc am ddim. Achos fi'n gwybod mae mor ddrud i dechrau band, yn diwe, fel yr offer yna. Bwco stafelloedd recordio fel arfer, mae'n really ddrud. So, mae'n really dda bod ni'n gallu cydweithio
a wneud yn siŵr bod y prosiect yma yn sustainable a bod yn gallu para i pobl ifanc. So mae'n gyda ni rhywun ar y pod sy'n mewn band Cymraeg. Pam mae hwnna mor pwysig i ti ci? Just... Mae fe'n fel Mars yn gweud, mae'n really anodd dechrau band, mae popeth yn costi arian. So mae'n dda really bod gyda ni'r... Achos mae dyn ni lle recordo yn studio, yn Clwb Ieuenctid ni fyd. A mae dyn ni rhywun bob di mercher o sound progression na, sy'n fod yn recordo pethau yn rhaid am ddim. Sim offer yna dyn ni'r funed, bod ni'n trio cael rai. Ond mae'n bwysig just fel bod... Fel unrhyw... Mae fe'n rhywbeth naturiol yn neud yn Saesneg, bydd pawb jyst yn neud cyddoriaeth yn Saesneg, bod nhw ddim yn meddwl dwywaith amdano fe. A mae'n bwysig bod yr un peth yn digwydd yn Gymraeg fyd, fel bod gyda ni ystod eang o gyddoriaeth a bod pob fel genre yn cael ei gynrychioli a pa bynnag fath o music mae pobl yn moyn neud. Mae dyn nhw'r cyfle i neud na a mae jyst yn bwysig yn wedyn yng Nghymru bod mae ydych chi'r hawl a ydych chi'r cyfle i neud cyddoriaeth yn eich iaith ei hunan. Sut ydych chi wedi dechrau gweithio mewn Gwaith Ieuenctid? Beth yw stori chi? So, fi'n credu nes i jyst cwmpo mewn i Gwaith Ieuenctid, really. O'n i ddim yn really gwybod bod gyrfa yn Gwaith Ieuenctid. Nes i dechrau gweld bod yna gyrfa amser ni'n gweithio mewn swydd oedd gyda Mentor Caerdydd a ni'n neud bach o waith a creu prosiectau dros y haf i bobl ifanc. A wedyn yn y partneriaeth gyda ECFT, sef yr Urdd a Mentor Caerdydd, nes i gweld bod gyrfa yn Gwaith Ieuenctid trwy cydweithio gyda Gweithwyr Ieuenctid yn yr ysgolion. Wedyn nes i gyflawni lefel 3 fi yn Gwaith Ieuenctid. A ers ni, fi ddim really wedi edrych nôl. Mae'n ffab, achos mae fel, does dim un diwrnod yr un peth le fi'n lyco na, achos fi methu ystod llonydd yn rhy hir. So fel un diwrnod bysau'n i yn yr ysgol yn cefnogi pobl ifanc un i un. A wedyn, y diwrnod arall wedyn, fi gyda bandiau lawr yn grassroots a'n trial helpu nhw. Os oedd na person ifanc sy'n siarad Cymraeg a bydd eisiau gweithio fel Gweithwyr Ieuenctid, be bydd yr advice bys ti'n rhoi nhw? Bys ni'n gweud fel mae social media Cymraeg ni, ni wastad online yn dyn ni fel Gweithwyr Ieuenctid. Mae dyn ni cyfryngau cymdeithasol pob fel ardal y gwasanaeth. Neu just gwasanaeth Ieuenctid Caerdydd, just social media arferol ni'n defnyddio. A falle fi'n anghywir fan hyn, ond does dim lot o Gweithwyr Ieuenctid sy'n dysgu Gwaith Ieuenctid nawr yn siarad Cymraeg. Na, sy'n credu bod. Mae'n definitely angen. Os ti'n siarad Cymraeg a mae fe'n fel massive plus yn y ti. Mae fe'n mynd i helpu. Byddai'n cytuno. Wedi helpu fi lot. Mae'n mynd i helpu ti gael swydd, mae'n mynd i helpu ti gallu, achos mae gymaint o bobl yn siarad Cymraeg nawr o'r tri ysgol yn Caerdydd, mae gymaint o waith. Credu mae mor bwysig cael yr opsiwn na o siarad Cymraeg, achos mae lot o pobl ifanc fel, dyn nhw falle os maen nhw'n siarad Cymraeg gytre, dyn nhw ddim yn gwybod sut i disgrifio sut maen nhw'n teimlo i Gweithwyr Ieuenctid sydd ddim yn siarad Cymraeg, os maen nhw'n arfer am siarad am teimladau nhw yn Gymraeg. So mae'n anodd i wneud y flip na, fel weithiau gyda fi, os fi wedi bod gyda y criw Cymraeg trwy'r dydd, mae'n rhaid ti almost wneud fel switch yn pen ti, fel, nawr fi'n siarad Saesneg, a fel weithiau ti'n cael dyrnodau really Wenglish yn dweud ti. Mae'n gallu bod anodd. A wedyn os mae dy ti'r, mae'n just fel maen nhw'n gweud, fel mother tongue ti. It's bwysig bod ti'n cyrra'r opsiwn fel ti'n gweud. Mae hawliau gyda ni. Mae'n hawl i, os ti'n moyn neud gwaith Ieuenctid yn Gymraeg, ti'n gallu cael yn Gymraeg i fe. A bod fi hefyd wedi gweld ochr arall ble, achos bod ni'n gweithio lot o bobl ifanc yn y gymuned yn gyfalfa, a mae rai nhw'n mynd i Glan Taf, ond ddim yn siarad Cymraeg gytre. Wedyn fi wedi cael lot o sgyrsiau da gyda'r pobl ifanc sy'n falle gweld yn anodd, a ddim yn siŵr sy'n nhw'n cael man gyda'r addysg Cymraeg, ond fel just gweud, mae cefnogaeth fan hyn i ti, fi'n helpu ti gyda gwaith cartre a fel trwy pethau, ymarfer Cymraeg a pethau fel ond. A sort of redig trwy pam, fel beth yw'r, beth sy'n da am cael addysg yn Gymraeg a beth maen nhw hefyd yn gweld yn anodd a just trial helpu gyda hwnna fyd. Ti wedi dechrau bod yn Gweithwyr Ieuenctid? So o'n i'n mynd i fel Clwb Ieuenctid pan o'n i'n fach, yn really joio fe. Oedd dim byd fel un ddo, just yn fel rugby club oedd e.
rygbi clwb lleol, a wedyn o'n i ddim di wneud yn... Wel, o'n i'n yn oce yn ysgol, a wedyn ddim di gorffen sixth form. Ddim di wneud yn gret. Wedyn, o rai fi ail-wneud. Wedyn nes i gweld ti lan yn Trinity. A wedyn... Yn Cyfyrddin. Na'r unig uni oedd yn cyfri mewn. Na. A fi. O'n i'n gweld y cwrs, a ni'n meddwl, dechrau siarad o pob, gweld rhywun arall yn apply amdano fe, a ni'n meddwl, fi wedi joio, fel pam o'n i'n gweithio gyda gweithwyr ieuenctid, pam o'n i'n ifanc. A wedyn dechrau siarad pobl yn gweud, falle bod ti'n dam yna, so wedyn neud hwnna yn y prifysgol, a wedyn dechrau gweithio gyda'r urdd wedyn, a gweithio yn ysgol yn Casnewydd neu gwaith 1-1 fel mentora trwy'r urdd. A wedyn, gweithio, wedyn cael swydd gyda gwasanaeth ieuenctid Caerdydd. Ond fel Mal sy'n gweud, mae fe'n fel... Un o'r dynodau caled, dyw e ddim fel... O le ti mas yn neud bethau a ti'n fel... Ti'n interactio gyda pobl a dyw e ddim fel... Os rai fi eisiau mynd swyddfa pob dydd. O'n i'n dweud gynnar ar podlediad, mae pob dydd yn actually majorly gwahanol. Ydy. A mae'r... Especially os ti'n neud rhywbeth fel... Mae'r haf yn amazing, os ti'n neud rhywbeth gwahanol fel pob diwrnod. A ti'n fawr mas yn neud pethau gyda pobl ifanc. A mae jyst gweld nhw yn fel datblygu a mwynhau a fel... Ti'n gweld rai pobl ifanc ble pam ddys i dechrau gweithio gyda nhw, ti fel... O'n nhw jyst mynd lle hollol wahanol ble maen nhw nawr, a maen nhw fel... Ti'n gyda nhw ar y siwrne a ti'n cael balchder mewn fel ti wedi helpu nhw fyd. Yn siarad am haf, oes yna unrhyw cyfleoedd yn dod lan yn y teams chi'n gweithio mewn? Ar gyfer pobl ifanc? So ni'n mynd i gobeithio cario ymlaen gyda cynnal lle i bandiau Cymraeg ddod i ymarfer yn grassroots. So ni'n really edrych mlaen i hwnna, a wedyn gobeithio bod ni'n cydweithio a bod, falle achos bod canolfan ieuenctid gybalfa mor agos i lan taff, bod ni'n gallu cynnig sort of y partneriaeth na o fel, mae hwn yn canol y ddinas, ond hefyd, os chi'n methu hyfforddio i ddod lawr i dre ar bws, allwch chi'n mynd i ddefnyddio y canolfan ieuenctid yn gybalfa. So, trial wneud yn siŵr bod y cyfleoedd yma yn bod nhw'n sustainable a bod nhw ddim yn costi'r byd i'r pobl ifanc yma. Mae hwnna'n really bwysig. Mae angen i ni wneud yn siŵr bod y pobl ifanc ddim yn colli mas achos arian neu bod e just yn really... Beth yw'r gair fi'n edrych am? Accessible. So, cwestiwn olaf. Beth yw eich hoff atgof yn gwaith ieuenctid? Is i a 60 o pobl ifanc o Caerffili lawr i Barcelona am wythnos gyda'r urdd. Carnage. Oedd yna'n cwbl o fights, cwbl o fel... cwbl o, things. Oedd ddim yn dda, ond oedd yn briliant ar y cyfan a just gallu bod y pobl ifanc pob dydd a mynd nhw llefydd falle nhw ddim wedi bod o blaen. A just gweld nhw'n fel cael fel agoriad llyged i beth mas na, tu fas Cymru a tu fas Prydain. Bro, beth am ti, Al? Fi just yn fel... Hoff atgof fi oedd mynd am fel ar trip i Llundain gyda crew clwb ffasiwn fi. Ond mae honestly fel ti'n cael atgof gorau mas o pob wythnos achos fel rhywbeth bach fel cefnogi person ifanc sydd just fel yn really stryglo fel 2 wythnos nôl amser o'n i'n mynd trwy sefyllfa eitha gyda person ifanc eitha fregus. Na i byth anghofio'r wythnos na cefnogi nhw a bod wedi troi mas y peth gorau wedi digwydd i nhw. A bod ti jyst yn gwybod fel, fi wedi gwneud rhywbeth really dda heddi. Fi wedi really wneud effaith ar bywyd rhywun. A fel, just rhywbeth tiny, achos ni'n anghofio weithiau bod y pethau bach sy'n really helpu'r pobl ifanc yma, sydd yn really fregus. Hyd yn oed os ni'n gofyn sut ti'n gwneud heddiw, sy'n wythnos ti wedi bod. Mae'n just sy'n gofyn. Rhoi cyfle nhw'n gwneud rhywbeth hwyl. Allan yr unig cyfle maen nhw'n cael hwyl yn y holl wythnos, a fel ti'n gwneud gwahaniaeth jyst fel la. A os mae unrhyw mas na sy'n moyn wneud bydden ni'n definitely gweud cewch amdano fe a dod mewn i'r gwaith ieuenctid achos mae fe'n rhywbeth really neu hyd yn oed os chi jyst yn teimlo fel, surely mae rhywbeth arall mas na, fel fi'n really bod ar ôl ysgol, neu fi jyst yn rhy swil i fel mini-clwb, ond bys ni'n really hoffi. Just ewch i siarad gyda gweithwyr ieuenctid yn yr ysgol a newn nhw helpu chi. Hyd yn oed os ni ddim yn y ganolfan ieuenctid sydd yn agosach i tŷ chi, newn ni wneud yr amser i fynd â chi na a wneud yn siŵr bod chi'n teimlo'n cyffyrddus na. So, sut mae pobl gallu ffeindio mas am CFT? So, mae social media gyda ni, so Instagram a Facebook, ECFT, neu allwch chi mynd ar Instagram neu Facebook o gwasanaeth ieuenctid hefyd, a os halwch chi neges ar hwnna,
wneith rhywun signpost o chi. A mae'r gwefan Ie. cardiffviewservices.wales, mae'r Ie. gwybodaeth i gyd, a mae'r fel tudalen digwyddiadau ble chi'n gallu gweld popeth sy'n mlaen dyn ni pob wythnos. Diolch, Cian. Alice? Diolch yn Diolch fawr, yn Dale, fawr. da iawn.